Iko mamak dah, Mak. Mamak lepo. Iko jadi kampo. Cek mau ya urang karajo urang ko nyo. Hai, iko dek kampo, iko dek kampo tu, ah. Iko nan tempun namonyo, nan tempun iko namonyo. Si Ool ko mah. Oh, kalau di Suliak, iyo, si Ool. Yang si Ool kehilangan piano ko lah nyo. Aku surang ko, Bang. Wai, tu dak tahu dah. Dak tahu lah. Ko si Bibie tu. Oh, iyo. Itu aja si kampo tu. Agak Bibie namo. Lah ni kamek Bibie, Bibie kok Bibie, Bibie ikak kamek ni masuk TV nyo katawa nyo tu. Iko nyo. Ko nak kampo mah. Woi. Pandai santo dak, cek lo, sekarang inyo lo anak, inyo anak lo lo. Inyo nan takonok. Kepek nah. Ya nak leng wah. Asal dia masuk kamera biar ya, ya. Senyum cek lo. Kai senyum ko piyo mah. Masuk ka YouTube, culik ko deh, deh. Tamu jauah cek ah. Woi, tagak lah. Tapi tamu jauah cek lah. Buliang.